Hosea 6:1 murongo wa mbere gushika ku murongo wa 3. Enda nimuze dusubire kuhoraho, kuko ari we yadutabaguye kandi niwe azotuvura, niwe yadukubise kandi niwe azodusomora. Iminsi ibiri ishize azoduhembura, ku munsi ugira 3 azoduhagurutsa tube bazima imbere yiwe. Enda tumenye uhoraho, tugire umwete wo kumumenya. Nk'uko umutwenzi atacowuza kuza, niko nawe azoza, azotuza ko nk'imvura y'umutasuro inyosheje hasi. Twese tuvuge ngo amen. Ikanguro lijanye no gutotahara. Umuntu kugira ngo atotahare uzomenya ko bizohaguruka muri iryo kanguro nyene. Nuzovuga ko utotahaye ikanguro ritakugendeye, ikanguro ritari muri wewe. Gukanguka bizojana no gutotahara. Hanyuma ikanguro ni iki? Ikanguro nugukanguka nyene ugatahura yuko hari ikintu warubuze, cyane cyane ko warubuze ukubaho kw'Imana, warubuze ubusabane n'Imana, ukumva urakangutse ukabona ngo kumbe hari ico narimbuze, ubusabane n'Imana narindabibuze. Hanyuma umaze gukanguka ugacurondera kugiriranira iyo migenderanire myiza n'Imana, nakenge kaba kagarutse ukibuka ngo hari ikintu mbuze, ndabuze imigenderanire n'Imana, ndumva ko ndi kure y'Imana. Mu yandi majambo cyumva yuko ikanguro nugutahura intege nke wahoramwo, intege nke warurimwo, ukitahura ngo yo kumbe nari mu ntege nke zinganuku, kumbe nari kure y'Imana gutya. Ugacukanguka ukigira imigabo yo kurondera uhoraho bigishoboka kwabonwa, ukigira imigabo yo kumwambaza akiri hafi, kuko hari igihe uhoraho azotubera kure. Uyu munsi aracyari hafi, ugaca wigira iyo migabo. Ikanguro rero rimaze kukuzako, ikintu cya mbere uravyumva ko uca wihana izo ntege nke wari umazemwe iminsi. Hari igihe ziba zatewe n'ivyaha, ugaca usaba imbabazi, ukihana ivyaha, hanyuma ugahindukira n'irya jambo twasoma mu Vyakozwe n'Intumwa igice cya 3 umurongo wa 19 rivuga ngo nuko mwihane. Ni Yesu yari karababwira, nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe, ibihe byo guhembuka bibona ingene biza bivuye mu nyonga z'Umwami Imana. Ni Yohana kwanza yari karabibabwira muri ya minsi ari karategurira inzira Umwami wacu Yesu Kristo. Arababwira ngo nimwihane hanyuma muhindukire, ibihe vy'imemburo bice bibona ukuntu biza muri mwebwe. Umaze kwitahura urihana, hanyuma ugafata decision, ndahindukiye hamwe nahora, bimwe nahoramwo ndabihevye, za ntege nke ndazivuyemwo. Ibihe vy'imemburo bivuye mu nyonga z'Umwami Imana bigaca bimanuka bikakuzamwo, ukumva uranyotewe gusenga, ukumva uranyotewe kubana n'abandi, ukumva worara ijoro, ukumva wosoma ijambo ry'Imana, ukumva kandi biraryoshe, ukumva nyene biraryoshe kuba muri ivyo nyene vyo gusenga. Igikorwa wari warahevye gukora ukakigarukamwo, hanyuma ukumva uraryohewe, ukagira ubusabane n'Imana, umunezero ukagwira, amahoro akagwira. Bagaca bakubona uri kuratwenga, mu minsi heze wari umaze iminsi udatwenga, bagaca bakubona ugenda unezerewe, ugenda widegemvya, urukundo rukagwira, mu minsi heze rutahoraho. Hanyuma bose bagaca bamenya ngo yaragenderewe, ikanguro riri muri we. Haleluya, haleluya. Nariko ndababwira yuko ibintu bibi ukwiye guhunga, ukwiye kwanka nitiro no kuba kazuyazi. Twaravuze amabi y'itiro, ukuntu agandagura abantu. Twaravuze amabi yo kuba kazuyazi, Imana irasesemwa iyo ibonye turakazuyazi. Hamwe yarinze ivuga ngo nzobadahwa ko mudakonje, ko mutabize, ko mutabirimwo neza, canke ngo mupfume mubivamwo, nzobadahwa.
Imana irabihigwa n'abantu bakazuyazi. Ibyo bintu rero urabihunga. Ubuherutse rero dimanche iheze twavuze iryo tiro rikwega gutera usanga utari kurubaha Imana, usanga kubaha Imana kugenda guhera muri wewe. Ibintu byose ugasanga umengo ukijijwe utonda mu rusengero, ariko ugasanga umengo ibintu byose biremewe. Kwisambanya ukamengo biri permis, gusambana ukamengo biri permis, ukongera ukaza mu nzu y'Imana. Kugenda ukanywa ukamengo biremewe, kuja kuraguza ukongera ukaza mu nzu y'Imana ukamengo biremewe. Oya, ntibyemewe n'ukubera urakazuyazi, n'ukubera uri mwitiro, n'ukubera kumbure wapfuye mu mpemu. N'ahandi ho ntibyemewe. Hariho abaca bitwaza ngo abakizwa namwe murarenza urugero. Niturenza urugero, n'ahantu hari akaboregwe mpemu yeragerera, n'ahantu hari ubusambanyi mpemu yeragerera, n'ahantu hari abisambanya mpemu yeragerera, n'ahantu huzuye urwanko mpemu yeragerera. Wapi. Rero iryo tiro ritera kutubaha Imana. Narabivuze ku buherutse, utubaha Imana urumva uca utandukana nawe, kandi utubaha Imana nta bwenge usubira kugira. Nicyo gituma umuntu usanga ariko aravuga ibintu bitovugwa, ibintu bibishe, amajambo y'ubupfu, kubera ko ubwenge ntabwo agifise. Kuko kubaha Imana niryo tanguriro ry'ubwenge, kandi ngo ababikora bakubaha Imana baca bagira ubwenge bushitse. Mvuga ikigira kabiri rero, itiro ritunyaga urukundo. Ugasanga urukundo rwaratimvye, itiro yemwe riragahera, urukundo ruratimba. Kwa kuba kazuyazi, kwa ryatiro biratunyaga urukundo. Ugasanga urukundo rwaratimbye, wahora ukunda mwene data, wahora ntusubire no kumuramutsa, ugasanga nyene urukundo rwaragiye. Imana idufashe. Yesu yicaranye n'abigishwa biwe muri ya misi ya nyuma yimirije gusozera urugendo rwiwe ku isi, bari ku musozi Elayono, ngo baramubaza ibimenyetso bizokwerekana ukuza uguhona kw'i Yerusalemu n'ukugaruka k'umwami wacu. Ibi rero by'urukundo rutimba ni kimwe mu byo Yesu yababwiye, ngo urukundo rwa benshi ruzotimba. Ngo nimwabona rero urukundo rwa benshi rutanguye gutimba, mumenye yuko kugaruka k'umwami wacu kuri hafi. Imana idutabare. Ukumva urukundo rutanguye gutimba muri wewe, uraraba neza wosanga urugendo wowe ugomba ururangize, cyangwa ari ibimenyetso byo kugaruka k'umwami wacu. Imana idufashe cyane. Hari muri Matayo 24 niho yabibabwiye. Usomye kuva ku murongo wa mbere niho yari karabiganira nabo. Umurongo wa 12 rero niho havuga ngo, maze kuko ubugarariji buzogwira, urukundo rwa benshi ruzotimba. Imana idutabare. Iby'urukundo rutimba ntibikatubeko. Pawulo nawe aravyandikira Timoteyo ashaka kumubwira ngo burya mu minsi izoza, mu minsi y'iherezo hazoba ibihe bigoye. Ibyo yababwiye muri ibi bihe bigoye harimwo ko abantu bazokwankana. Burya kwankana n'ibihe bigoye biba byatugezeko. Igicete kigira kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya 3 umurongo wa mbere gushika kuri uyu murongo wa 4 tuhasome. Haravuga ngo, ariko umenye yuko mu minsi y'iherezo hazoza ibihe bigoye, kuko abantu bazoba bikunda gusa, bakikunda bakiyitwararika gusa, bakunda amahera, birarira, bibona, batukana, batumvira abavyeyi, intashima, abanegura ivy'Imana, badakunda n'ababo, banka kuzura, barementanya, batigarura, inkazi, badakunda ivyiza, abaguranye, ibirandamuke, abikakisha, bakunda ibibahimbara, bakabirutisha Imana. Ivyo nivyo ngo bizotugerako mu minsi ya nyuma. Kandi mwumvise yuko kudakundana babisubiye mu incuro zingahe. Umuntu yikunda gusa, ngo badakunda n'ababo. Ibaze kwanka ku buryo wanka n'uwawe. Iki rero nakijanye, apana kumwanka ku buryo umubwira ngo ndakwanka, ukamwanka ku buryo wikunda wewe gusa, ngo ndiko ndaja mu ijuru, numubwire n'ubutumwa bwiza ko ari karahona, ko
ko ari karaja mu muriro nimba adafise Yesu, nimba atakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Atakiriye Yesu kuko ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, nta numwe azoshika kwa data Kristo Yesu atamujanye. Nukuvuga adaciye muri Kristo Yesu. Ugomba kuzoshika kwa data, winjira muri Kristo Yesu, ukavuga ngo Yesu ndakwakiriye, mbe muri wewe nawe ube muri jewe, hanyuma mugaca mujana mu rugendo akazokujana gushika kwa data. Rero umuntu yikunda niyigera abwira n'umubanyi wiwe, niyigera abwira n'umugabo wiwe cyangwa umugore wiwe cyangwa uwo bavukana bati yamara injira muri Kristo kuko niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Rero turavye neza tuzosanga turiko turikunda duca mu bikorane tukaryoherwa, mugabo bacu bariko barahona. Nta n'amasengesho tugira ngo tubasengere. Erega bitarakunda kutera intambuko birashoboka kumusengera, hanyuma Imana ikazoca inzira umunsi umwe ikagucira inzira ugatera intambuko ukamubwira, hanyuma uwundi munsi ugatera iyindi ntambuko, mbere mukaganira cyane ibijyanye n'ibyayo majambo y'ubugingo. Ariko uyu munsi no kwikunda, dukunda amahera, kwirarira, kwibona, gutukana, kutumvira abavyeyi, ntashima, abanegura ivy'Imana ugasanga bariko barabinegura, gushikaho banegura n'abakozi b'Imana. Uzurabe neza, uzugende buke buke, ntuzohava usanga waneguye uri mu migenderanire n'Imana ngo usange waguye mu mutego. Imana idufashe cyane. Haleluya. Ngo banka kuzura, barementaniriza abandi, batigarura mu byo bavuga, inkazi, badakunda ibyiza n'ibindi n'ibindi. Ibiri byo rero nivyo Pawulo yari karabwira Timoteyo yuko bizoranga ibihe by'iherezo, kandi ivyo bihe bizoba ari ibihe bigoye. Rero turabe neza bicitwa uyu munsi ntidushikweko n'amaherezo y'ibihe, kuko wewe birashobora kugushika ko uno munsi abandi bakiriko bagihagaze neza, ariko wewe amaherezo y'ibihe ugasanga yakugezeko. Rero wiyubare, urabe neza mu kubaho kwawe ibi bihe ntibikugereko, kuko nibihe bigoye, bizoba ari ibihe bigoye kuri wewe, ariko hari ibihe bizogwira cyane bikagwira, bizoba bigaragaza ukugaruka k'umwami wacu. Umuntu yatewe na rya tiro rero agabanukirwa no gukunda bene data, bikagabanuka bikagabanuka. N'uwo wahora ukunda ukamengo ntimuzinanyi, nta na bonjour, nta niki, urumva ukamengo ntimuzinanyi. Ibiri biba ari bya bihe byo kuba mwitiro byateye umuntu, mugabo ntabimenye, akabona agenda umenga arabona, naho rya tiro ryo mu buryo bw'imwemu ryaramuteye. Gukundana nibwirizwa ry'Imana kandi nibwirizwa rikuru. Yesu aho bamubaza ibijanye n'ibwirizwa rikuru, yababwiye ko ari urukundo. Gukundana n'urukundo. Irigira kabiri ngo nugukunda mwene data. Gukundana ni cyagezwe, yabasigiye imbere kuduga mu ijuru. Yarabibukije muri Yohana 13 ku murongo wa 34 n'uwa 35, arababwira ngo ndabaha icyagezwe gisha, nimukundane nk'uko nanje nabakunze, namwe abariko mukundana. Nimwagiriranira urukundo, niho bose bazomenya ko murabigishwa ba Kristo. Haleluya. Gukundana iyo byakuweho umenya ngo itiro ryateye. Dutegerezwa rero gukundana kugira ngo bose bamenye yuko turabigishwa ba Kristo. Tuzoba turiko turamushingira intahe mu kugenda dukundana, abatubona ibyo dukoreranira, ukuntu nyene dufatana, ukuntu turabana, bazomenya ko turabigishwa ba Kristo. Atarukundo rero abantu bose bazomenya yuko umuntu yasubiye inyuma. Burya gusubira inyuma barabirabira ku rukundo usigaye ufitaniye na bene data. Ikigira gatatu, iwatewe n'itiro, tanki itiro yo ryaje mu migwi, iyo ryaje mu ishengero, haba imitongano no kwirema ibice. Iki naco ni kimenyetso ko abantu batewe
n'itiro ryo mu buryo bw'impwemu. Pawulo aragaya abantu b'i Korinto bari bariciyemwo ibice, bisigura ko bari baratewe n'itiro ryo mu buryo bw'impwemu. Usomye mu cete cya mbere yabandikiye mu gice cya 3, arababwira ngo kubwanje, uhereye ku murongo wa mbere, kubwanje bene data sinashoboye kubabwira nk'ab'impwemu kubera impwemu yari yarasinziriye. Sinashoboye kubabwira nk'ab'impwemu, ariko nababwiye nk'abaganzwa na kamberemere k'imibiri yabo, nk'abana b'inzoya bo muri Kristo. Nabaramije amata, sinabagaburiye ibyo kurya bigumye, kuko mutari bwabishobore, kandi nanone ntimurabishobora, kuko mukiganzwa na kamberemere kanyu. Ko muri mwebwe hari ishari n'ugutongana, ntimuganzwa navyo, ntimugenda nk'abantu. Umurongo wa 4, umuntu umwe avuga ati jeho ndi wa Pawulo, uwundi ati jeho ndi wa Apolo, ntimuri abantu se? N'ibindi hepfo usomye urabandanya kubona ukuntu byamubabaje Pawulo, ukuntu abantu bariko baricamwe ibice, ukuntu abantu badukanye gutongana. Uko bicamwe ibice no gutongana byaragwira, bamwe batuka abo badahujije. Muri iki gihe cy'ab'i Korinto, muri no shengero Pawulo yari yaravyaje ubutumwa bwiza i Korinto, arabagaya, biramubabaza. Ariko usomye hepfo, usomye mu gice cya mbere ku murongo w'10, yarabahanuye. Iyi mpanuro ariyo nayo yobi yacu muri kano gatondo. Arababwira ngo ariko ndabinginga bene data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Muno kuvuga ko yari karensista. Ndabahanura bene data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, mwese mube imvuga rimwe. Nimuze twese tube imvuga rimwe, kandi nibice ntibiremwe muri twebwe, ariko mutunganywe gose hamwe, muhuje umutima n'inama. Niyo mpanuro Pawulo yahaye aba bantu b'i Korinto, arabasaba ngo mwese nimube imvuga rimwe, nimube imvuga rimwe, cyane cyane ko turi bene mugabo umwe. Nimuze tube imvuga rimwe, duhuje umutima n'inama. Ibice nibikaremeke muri twebwe, twese turaba Kristo, turi bene Kristo, turi bene mugabo umwe. Haleluya! Twabatijwe umubatizo umwe, nimuze tube imvuga rimwe. Nivyo Pawulo yahanuye aba bantu b'i Korinto, na twebwe ibi bigume muri twebwe. Nariko ndababwira iyitiro ginjiye ko hazi ibice hakaba n'imitongano. Rero ibi mubibonye muzomenye muti twatewe n'itiro, tuzoce duhaguruka twikunku muri tiro mu izina rya Yesu Kristo. Ubuzima bw'Imana ntibushobora gutemba ahantu hatari ukumvikana, ngo habe kuvukana nyakuvukana, habe kubana nyakubana, duhuje umutima n'inama. Ntibikunda ko ubuzima bw'Imana buhatemba buhaboneka. Ikanguro rero rituma twunga ubumwe. Iyo haje ikanguro abantu babumwe, kandi abari baratandukanye bakegerana, bakaba hamwe, bagahuza umutima n'inama, kuko bibutse yuko ari bene mugabo umwe. Ikigira 4, kutizigiranira. Iyitiro ryateye nawe usubira kwizigira mugenzi we. Ibi nibyo byabaye mu gihe cya Mose. Usomye mu gitabo cyo guharura mu gice cya 14, hamwe yabarungika kuja gutata. Bamaze kuja gutata, murazi ko hariho abazanye inkuru z'agacavutu. Bazanye inkuru z'agacavutu, abantu bibatera kudasubira kwizigira abarongozi. Bazana inkuru zibarandura imitima, zibaca intege, ntibasubira kwizigira abarongozi ariwo Mose na Aroni. Kubizigira birahera, kuburyo ishengero riridodomba cyane. Baravuga ngo
ku murongo wa 4 ngo ndatwitoranirize uwo kutugaba twisubirire muri Egiputa, ku buryo bafata iyo ngingo muri bo ngo twitoranirize umuntu aturongora. Mu yandi majambo ntibari bacizigiye Mose na Arone yuko bo barongora, yuko bo baje imbere, batangura kubidogera babatuka. Kubera iki? Baciwe intege na ba bandi bavuga inkuru z'icyavutu. Kirazira uri mu mugwi kuzana inkuru z'icyavutu. Burya umenya ngo hariho abantu uzoba uri kuraca intege, hanyuma umaze kubaca intege batakaza kwizigira cyane cyane uburongozi. Nicyo kintu cya mbere, baca batakaza kwizigira uburongozi. Nuko rero tuze turizigiranira. Uwo kutizigiranira biba bigaragaza ko itiro ryamaze kudutera kera. Umukristo muzima kandi ariko yitwararika ivyo kuja mu ijuru, yamana ivyizigiro kubiri imbere. Aba bantu bataye ivyizigiro kwimbere hazoba heza iyo bariko baraja mu gihugu c'isezerano. Rero abariko baja mu ijuru bafise ubuzima bwiza, baraba mu ijuru iyo bariko baraja. Aba bantu bagumana ivyizigiro kubiri imbere, kandi ibi vyizigiro kubiri imbere nivyo bahako bene data bandi, nivyo babwira bene data bandi mu rugendo. Burya turakwiye kwizigira ibiri imbere, tudatishavu ku barongozi, tudatishavu kuri ibi na biriya tubonye, ariko tukamana ivyizigiro kubiri imbere, kwimbere ari heza. Iyo turiko turaja ni heza, kandi tuzoshikayo amahoro, tugatera intege abo turi kumwe mu rugendo, hanyuma nabo bagashobora kubandanya urugendo. Atari ivyo itiro riba ryateye mu rugendo. Nukuba maso kandi kutizigiranira tubonye bihari, duca tumenya ngo turakeneye ikanguro uko biri kose. Aba bantu bafise ubuzima bwiza, bafise ivyizigiro biri imbere, bagira no kwizera kandi bakakugenderamwo. Kuko ubwirwa n'umuntu yacitse intege kandi ari mu itiro, ukwizera kuba kure yiwe. Nasubira kugira ukwizera na gukeye, nasubira kwizera kw'Imana ikiza. Ari hahandi usanga yaciye agenda mu bintazi kuraguza no mu cyumba cy'amasengesho. Hariyo baraguza mu cyumba cy'amasengesho. Abantu bafise ibyumba muzobatinye, baraguza mu byumba by'amasengesho, bagenda bagiye nk'ugiye kuraguza. Kandi ibi bintu rero abantu baciye mu byo kuraguza cyane no byumba by'amasengesho, iyo bakijijwe barabikunda gose, kuko babona umengo bagiye kuraguza. Imana idufashe gose, idufashe. Nimba waraciye muri ibyo byo kuraguza, ndagusabe ukunde kuba mu nzu y'Imana. Naho nyene turasenga, hari icyumba cy'amasengesho cyo mu nzu y'Imana. Nuze kumbura uzohura n'ibyawe utagiye kubirondera mu byumba, ata n'uburongozi buriyo, hari ubuzimire butandukanye, ata n'inyigisho z'ukuri ziriyo, uzosanga wapfiriyeyo. Rero tugira ukwizera, tubandanye kwizera Imana, n'ivyizigiro bizima bibe muri twebwe, hanyuma tubandanye urugendo rwo kuja mu ijuru. Haleluya, haleluya. Pawulo arandikira aba bantu b'i Filipi mu gice cya 2 umurongo wa 3 n'uwa 4, arababwira ngo ntimugire icyo mukora kubwo gukebana cyangwa kwifata uko mutari. Nukuvuga ngo ntihagire icyo mukora mwinuba bene data bandi, nukuvuga mutabizigira. Haba hamaze kuvuka ikeba canke kwifata uko mutari, ariko mwicishe bugufi, umuntu wese yiyumvire yuko mugenzi we amuruta. Kandi umuntu wese niyiyumvire ivyiwe gusa, ariko yiyumvire n'ivy'abandi. Twizigire bene data, twiyumvire ngo hariho ikibarimwo. Numwinube, ariko wizigire yuko ibimurimwo ubikeneye. Haleluya. Twiyumvire n'ivya bagenzi bacu, ariko kandi tubone ko baturuta. Niyo manuro Pawulo yatanze. Twiyumvire ko baturuta, hazoba harimwo no kwicisha bugufi. Ivyo bizoturinda
kutizigiranira, bizoturinda kwikeka abandi, kwinuba abandi. Mu byo dutegerezwa kwiyumvira kuri bene data nuko uburongozi butoroshe, cyane cyane akenshi turakunda kwiyumvira ku barongozi, duca imanza ku barongozi. Icyo dukwiye kwiyumvira kuri bene data cya mbere ni ugushyira muri wewe yuko uburongozi butoroshe, kuko nagiye gusanga abarundi nibo baciye umugani, baravuga ngo ubusyo ubundi ntibuguma. Iyo twebwe turiko turihweza umurongozi muri ibi canke biriya, turabona umengo itu niwe byananiye. Ariko nagira ndababwire, mu byo dukwiye twiyumvira kuri bene data, uze wiyumvire ngo uburongozi ntibworoshe. Iyo biyumvira aba bantu iyo biyumvira ababisirayeli yuko uburongozi butoroshe, ntibari guhagurukira Mose, ntibari guhagurukira na Aroni umufasha wiwe, oya haba namba. Bari kuvuga bati, Mose, none ko ibi bintu biteye ubwoba tubigenze gute? Ibyo ari byo byose Mose yari kugaruka akabaremesha, nubwo byari biruka, ariko baracitse intege kubera inkuru z'abatasi, baca bagaruka batuka umurongozi. Rero Imana idufashe, uburongozi ntibworoshe, nukuza turamenya ngo reka ahubwo tubasengere kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza. Wibaze muri wewe, mbega yaba ari jewe nari ngaha hantu nari kubigenza gute? Iyaba ari jewe nari muri kino kibanza nari kubikora gute? Iki kibazo turakwiye kuza turacibaza, hanyuma niwumva uko wobikora kumbure bikaba vyiza, uratera intambuko, umuhanure, umugira inama. Hanyuma umaze kumugira inama, niyumva ari vyiza akabikora, kumbure wosanga biramufashije. Ariko wiyumvire nawe ukuntu wobigenza, uko hari igihe tubona umengo ibintu byose biroroshe. Shira ivyizigiro vyawe mu Mana uko bukeye uko bwije, kandi wizigire n'ab'Imana yagushize imbere. Wizigire na bene data mbere bari hirya no hino yawe. Rero tuze turiyumvira, twizigire bajya bene data badukikuje, abarongozi Imana yadushize imbere, tubizigire, ntidutakaze kwizigiranira, kuko tuzoza dusanga nyene nagwagwa nkariho gwinjiriye kubera tutakizigiraniye. Icya gatanu iyitiro ryinjiye, hinjira ibyaha biteye isoni. Ibyaha biteye isoni biragwira mu nzu y'Imana. Ni abantu ntibatinye gusambana, abantu ntibatinye kwica, abantu ntibatinye gufata ingingo mu nzu y'Imana zemerera abadahuje ibitsina ko babandanya kwisengera, ko babikora mu mwidegembyo. Ugasanga aba bantu nimwanumva n'amashengero yavyemeye, azoba yaratewe n'itiro. Muze mumenye ko yatewe n'itiro. Ahandi ho ibi ni ibyaha biteye isoni, dutegerezwa kubigwanya. Ibi byaha biteye isoni n'inkomezi zacu zose. Rya tiro ryo mu buryo bw'imwemu rero rituma umuntu afata minenegwe ivy'ivyaha, akabifata minenegwe ukamengo n'ibintu bisanzwe ibijanye n'ivyaha, ntashira umutima ku buremere bwavyo imbere y'Imana. Ni ukuvuga ngo akabifata ibisanzwe, gusambana akabifata ibisanzwe, kwicana ibisanzwe, ibyo byaha by'ababihuza ibitsina ibisanzwe. Erega burya na ngaha mu nzu y'Imana usanga hariho abantu bahuza ibitsina, batonda hano bahuza ibitsina babisangi, bakabifata ibisanzwe, bakabona ko ari ibintu bisanzwe. Rero aba bantu baba barinjiranwe na rya tiro ryo mu buryo bw'imwemu. Iri tiro rituma umuntu atumva ko azinutswe ibyaha. Iri tiro rituma umuntu atumva ko abizinutswe, kuko umuntu amaze kumva ko azinutswe ibi byaha acagira umwete wo kubigwanya. Icyo vyomusaba cyose, ikiguzi cyose vyomusaba, akagira umwete wo kubigwanya. Uwandikiye Abaheburayo muri iki gice cya 12 umurongo wa 4 niwe yavuze ngo nimuragera kuvishwa amaraso mugwanya icyaha. Niturageraho mu yandi majambo dutegerezwa kugwanya icyaha, kandi niturageraho tuvishwa amaraso tugwanya icyaha. Bisigura ngo
icyaha twari dukwiye kukigwanya, naho twogeraho tuvishwa amaraso tukemera tukayava, mugabo icyaha kikaranduranwa n'imizi muri twebwe. Rero ibi byaha biteye isoni ntibikabe hagati yacu, ntibikabe mu nzu y'Imana. Mwikanguro abantu bazinukwa ibyaha bakihana, kandi bakihana ku mugaragaro, kandi bagaca bihanira kureka. Uwo muntu uzomenya ngo ikanguro ryinjiye kandi ryafashe. Aba bantu bamaze kujya mu ikanguro, navuze ko bihana, bakihana ku mugaragaro kandi bakihanira kureka. Nicyo kizokwereka n'umuntu yihanye ukabona arabisubiriye, nyene uzumenye yuko bya bindi ntiryari kanguro, kwari uguhuma amaso amakungu. Ubonye umuntu akora ibyaha biguma byisubiriza, aba yarasinziriye, hanyuma agatinda agapfa, agaca agenda yarapfuye. Iyo abikora bikongera bikisubiriza, bikongera bikisubiriza, aba yarapfuye. Niwamubona nejo bundi, uze usenge kugira ngo Imana imugendere, abe mwikangura akanguka, ave muri iryo tiro, kugira ngo ashobore kwihana ibyaha byiwe. Hari ikimenyetso gikomeye cyerekana gusubira inyuma, ni ikimenyetso kijanye no kutemera ibyaha. Umuntu atemera icyaha ni ikimenyetso kidasanzwe kigaragaza ko uwo muntu yamaze gusubira inyuma kera. Kutemera icyaha, kwemera icyaha burya n'ubuntu bw'Imana, kuko Imana ibihari kugira ngo itubabarire. Utemeye icyaha ntushobora kucihana, kandi utacihanye ntushobora kubabarirwa. Mu yandi majambo, ucuga umutemberana umugayo, ugatonda mu rusengero n'umugayo. Twibuke yuko Imana icicaye ku ntebe y'imbabazi, yicaye ku ntebe y'imbabazi, kandi iharira abantu bihanye ibyaha, abatuye bakavyatura, Imana irabaharira. Rero iracicaye ku ntebe y'imbabazi, ariko iharira abatuye ibyaha. Nuko rero ibyaha biteye isoni ntibikabe muri twebwe. Ibyo bizoba bigaragaza yuko ikanguro tuzoba turikeneye, dutanguye kubona ibyo byaha bigwiriye. Ikigira gatandatu, gutakaza umwete. Gutakaza umwete mu bikorwa by'Imana, gutakaza umwete wo gusenga, gutakaza umwete wo kurondera uhoraho, wo gusoma ijambo ry'Imana, wo kwitabira amakoraniro. Icyo nacyo nyene ni ikimenyetso c'umuntu wakazuyazi, c'umuntu yatewe n'itiro, hamwe aragenda ahandi agasiba. Ni ikimenyetso c'ubukonyere, umuntu aba yatewe n'ubukonyere. Rero bene uwo muntu nukuri abagowe, kuko burya kuba mu bukonyere canke mu kazuyazi n'ibintu bibishe. Umuntu adakonje ntabire, aba bishe cyane gose. Uyu muntu rero atakaza ukwizera, kandi uyu muntu ntibikunda ko ahimbara Imana. Gehinomu nisubira kumutera ubwoba. Bene uyu muntu Gehinomu ntimutera ubwoba, abifata ibisanzwe, kuko iyo duhagaze neza mu Mana, nagira ndababwire ngo Gehinomu urumva kuyitinye, utegerezwa ugakora ibishoboka kugira uyihunge, ntuzoyijemwo. Guhimbaza Imana bisigara ari ibyo ku munwa, kubera umuntu aba yaratakaje umwete wo kubana n'abandi muri uko gutazira, kubana n'abandi mu bikorwa bitandukanye. Nagira ndabibutse yuko kubana n'abandi bituma tugira inkomezi. Urashobora kuza kubana n'abandi wari ufise intege nke, ariko kubera kubona abandi ukuntu babirimwo, umwete bafise, bikagutera intege zo kubandanya. Nukuvuga n'umuriro w'Imana uri mu bandi ukakwandukira nawe ukisanga inkomezi zaje. Rero
niwumva wanatewe wanagabanukiwe wagize intege nke zo kuba mu bikorwa by'Imana cyangwa kuba mu nzu y'Imana, uze wigorira rimwe gusa, uzube mu bandi, inkomezi zizoziramwo, bazokwandukiza inkomezi, bakwandukiza amavuta, bakwandukize umwete, ishaka, inyota, hanyuma usange nawe vyaje. Nuko rero Imana idufashe ntidutakaze umwete wo kurondera uhoraho, ahubwo tubandanye kugira umwete wose wo gusenga, wo gusoma ijambo, wo kuba mu makoraniro. Ni naho tuzototaharira mu nyubakwa z'uhoraho, kuko niko ijambo ryatubwiye ko abatewe mu ngoro y'uhoraho bazototaharira mu ngoro y'uhoraho nyene. Ni ukuvuga ngo dukwiye kuhaba mu ngoro y'uhoraho, niho tuzototaharira. Rero nutaba mu ngoro y'uhoraho, eka Bibiliya yatubwiye ko ariho tuzototaharira, iyo hanze bizogorana gutotahara. Umuntu yatakaje umwete mu bikorwa by'Imana nta mwitwarariko wivuga butumwa asubira kugira wumve uburemere kwivuga butumwa rikenewe. Bivana n'umuntu afise umwete, afise ishaka. Haleluya, haleluya, Yesu ashimwe. Umuntu yatakaje umwete ntasubira kwitwararika. Ibyivuga butumwa ntibibura uburemere, kuko burya ivuga butumwa rinasaba umwete, risaba ishaka, kugira umwete wo kugenda kubwira abandi ubutumwa bwiza. Rero umuntu iyo yatakaje umwete bica bibi bintu umengo ntibinamuraba kuba yarakijijwe, ukamengo birahagije. Oya, ntibyari bihagije. Niyumviriye kuri umunsi umwe mwijoro nariko ndumva rwa kizimyamwoto, bijya bizimyamuriro, ruriko ruravuga cyane, ruriko ruragenda. Hanyuma ndiko ndiyumvira nk'ubu, nca ndiyumvira ntibyari byo byose, hariho ahantu hahiye, hariho abantu bagize ikibazo. Mpora ndiyumvira rero nk'ubu yo kizimyamoto itagenda, kandi barazi ko zihari muri kino gisagara, no kuyihamagara wayihamagaye mugabo ntikigende. Abantu baca bababara, bakagira umubabaro, bakagira agahinda kubera iki ibizimyamuriro bihari ariko tugize ingorane ntibize, kandi twarabonye akamaro kavyo. Iyo ahantu hahiye ivyo bizimyamuriro bikanyaruka, umuriro ucuhagarara ukagarukira aho nyene, ibipfa ntibiba byinshi. Mu yandi majambo, ibizimyamuriro birafise akamaro cyane, ariko hagize ahasha ntibigende, haba kwidoga. Wewe wokwibwira iki? Wokwidoga ukababara, ugatuka ababijejwe kubera iki bataserutse ngo bentervene batabare, wobabara cyane. Nza kwiyumvira natwe ko turi ibizimyamoto. Erega burya natwe turi bizimyamuriro. Umuriro mwisi uri kuraka, mbe ntabyo mubona? Umuriro mwisi uri kuraka, kandi hariho abantu babibona ko umuriro uri kurabakira, bakeneye abantu, bakeneye intervention y'ibizimyamuriro, ariko bakabura ibyo bizimyamuriro. Umuriro uri kuraka mu bantu no mu bakijijwe, umuriro warabateye, umuriro w'ibibazo, umuriro w'ingorane, bakarinda bokwe ibizimyamoto vy'intervena bakabura. Ibizimyamuriro ni twebwe abasenga Imana mu kuri no mu mpwemu, nibo bizimyamuriro. Haguruka rero. Burya hari abantu batangajwe no kubona ibizimyamuriro vyicaye vyidibamiye, vyisinziririye, kandi abantu bariko barasha. Isi irikirasha, isi irimwo ibyaha byinshi. Isi burya hariho abantu baturaba bati mbega bakizwa bagiye he? Ibizimyamuriro vyagiye he? Ibi bintu uko bimeze uku, ibi bintu uko mbona byabuze bagiye he? Rero uko niko abantu batangara. Rero nka kugira ibizimyamoto bitagiye kuzimya isoko rihiye, niko abantu bumigwa, na twebwe barumigwa iyo babonye twisinziririye. Nuko rero abakristo nidusinzire, turi ibizimyamuriro mw'isi, tuvuga ubutumwa bwiza bw'ubwami. Abariko barapfa
bakire. Abariko baragenda mu muriro muri Gehinomu, kubw'ubutumwa bwiza uzobabwira uzosanga bakiza uwo muriro wa Gehinomu. Ntitubifate minenegwe, duhaguruke. Igihe ni ikinyene cyo kugira umwete mu gikorwa c'Imana. Sejo ivyejo vyawe ntavyuzi, kora igikorwa wahamagariwe bicita uyu munsi, ushiremo umwete wose. Nagira ndababwire ngo abafise umwete Imana izobahembera ubutame bwabo. Abafise umwete, ntucike intege ubonye mwene data yicaye yabihevye, wewe bandanya, kuko Imana yarasezeranye ko izobahembera uwo mwete wabo. Kandi duhemba tukiri muri uyu mubiri, ikazona duhemba tugeze mu ijoro. Ibitsibo tuzobironka, abagize umwete ku murango no mu ijoro, ibitsibo tuzobironka. Ntucike intege, igihe cyo kugira umwete ni ikinyene. Kandi abagize umwete bazototahara. Erega gutotahara birarondegwa, abagize umwete bazototahara. Haguruka ubirondere, nanje ndabirondere mu izina rya Yesu Kristo. Sozerere kuri iki kintu cya nyuma c'indwi kivuga ukuntu iyo itiro ryinjiye mu buryo bw'imwemu, usanga umuntu yahora akunda iby'imwemu asigaye akunda iby'isi. Abajene mukiri bato, uzomenya ko uri mu itiro mu buryo bw'imwemu, usanga ukunda iby'isi, ugasanga ahubwo abari mu mwemu, abandi abakunda iby'isi bariko barabita ko barenze urugero, bariko bararenza urugero. Ivyo bintu muvuga ngo twambara uku, ngo tugenze uku, ngo uri insokozo, ngo uri biki, ivyo bintu murarenza urugero. Kumbe ni itiro ryabateye, ugasanga bakunda ivy'isi gusumba gukunda ivy'imwemu. Twaza hano mu rusengero tugatamba akakuraba, mugabo washika ari muhira ugasanga ariko aravuza ibiririmbo vy'isi, yatambye yakobeje, ugasanga nyene ariko araburudika mu biririmbo vy'isi. Ibi ni itiro ryo mu buryo bw'imwemu. Abatari mu itiro bakunda indirimbo zo mu mwemu, bakunda ivy'imwemu kandi bakabibamwo, ku murango no mwijoro bakabinezerererwa. Aho bavuga ivy'imwemu bakahaja, aho bakora ivy'imwemu bakajayo. Ariko ivy'isi byagutwaye, uzumenye ngo itiro yarinjiye. Mu gihe rero uzobona usigaye ukwegwa cyane no kunezerererwa ibikorwa byo mw'isi, ugasanga ushira umutima cyane ku iterambere ry'ibintu bigaragara gusumba ivy'Imana, ukavyiruka ko ico vyo gusaba cyose, ukarondera ubutunzi, ugashira umutima ku butunzi, ukarondera ubutunzi, ukabwiruka ko ico bisaba cyose, bigusaba gusambana, bigusaba gusinya amasezerano na babandi b'abanyamareba, bigusaba kugigiturire, bigusaba kubesha, ugasanga umuntu ariko arabikora kugira ngo aronke ubutunzi. Uzumenye ngo uriko urakwegwa n'ivy'isi. Ivy'isi bizoba biriko, sinanse ko mutunga ntimunyumve nabi, gutunga turabikeneye, ariko gutunga mu buryo bwiza kandi Imana ikaguma iri imbere. Tugakora ibikorwa kugira ngo turondere ibitubeshaho, mugabo Imana ariyo ya mbere. Ukadandaza, mugabo Imana ariyo ya mbere. Ugakora akazi wahawe, mugabo Imana ikaguma ari ya mbere. Abo mvuga batwagwa ubutunzi bwo mw'isi, naba babwirukako bagakora n'ivyaha kugira ngo baronke ubwo butunzi. Aba ni babandi batwagwa n'ivy'isi, imwemu y'ivy'isi yamaze kubaganza. Iyo hari kanguro, ahubwo n'uwivye arasubiza. Iyo hari kanguro, n'uwari igiturire, ikanguro riramutera akamuhamagara ati nagira ndagusubize ka kanoti by'ukuri nasanze nakariye ntategerezwa kukarya. Burya Zakayo kugira asubize bijya bintu yari yinjiriwe n'ikanguro. Zakayo yari yinjiriwe n'ikanguro riramwinjira neza. Zakayo aravuga ati kumbe n'amatapi muri filime niho ubona n'amatapi yari amanitse ku ruhome, amatapi ariko arayahomora ajya gusubiza. Umve, kumbe
ibi byose byo ku ruhome nivyo nanyaza abantu, agenda yegeranya asubiza. Iyo ikanguro ryinjiye no gusubiza, umuntu arasubiza ivyo yanyaze. Ikanguro ryinjiye, ibyahura bizinukwa. Ikanguro ryinjiye, ibituriro bitera ibitugu. Ikanguro ryinjiye, Imana imbere, ibindi bikorwa byose bigakurikira kandi bikagaragarira no mu nyifato no mu mvugo, byose bikajana. Haleluya. Ikanguro niginjira sawa no mu minyororo ntibazobura aho bashira abantu, kuko abantu uzosanga bahevye ibyaha, bihanye kandi bakihanira guheba. Burya dusenga Imana cyane. Nimba twaravuze ngo uyu mwaka ni uwo kugobera Imana, muze tuyigobere. Ikanguro ribe mu mitima yacu kugira ngo abakora ibyaha babihebe, amaprison asigara agaragara. Haleluya. Mbera nikanguro nijyaza n'ibyaha, kuko hariho n'ibyaha bitegwa ari ingwara zitegwa n'ibyaha, hariho n'ingwara tutazosubira kugwara ikanguro ryaje. Haleluya. Rero dukanguke dusenge. Mugabo nariko ndavuga ngo abatewe n'itiro, ibintu usanga itiro ryabanyaze, ibintu usanga itiro biranyaga urukundo, biranyaga kwizigiranira, bikanyaga umwete. Ugasanga imwemu y'isi niyisigaye iganza mu bantu, ugasanga iyo iby'isi nivyo abantu bitwararika gusumba iby'imwemu. Itiro riratunyaga ibintu byinshi cyane, bitunyaga kubaha Imana. Rero ndabasabe kugira ngo iri tiro nturyemerere ko rigutwara. Niwemere kuba kazuyazi, kizwa neza, ukizwe mu mwemu no mukuri, ugira imigenderanire myiza n'Imana. Abantu bareke kuyoberwa kukijijwe nuko udakijijwe. Urazi hamwe nabo mu muryango babaza bati, mbega mwavuze ngo naka arakijijwe? Kubera bakubonye uri mu nzoga utonda muri eglise dimanche, kubera bakubonye uri kuratukana kandi utonda muri eglise, kubera bakubonye warabatijwe ukaba uri umusambanyi, bazi umuhabara wawe, bazi ibyo ukora, ukaza usanga. Ndabasavye dukizwe nyagukizwa, nitwemerera itiro ko ritwinjirana, nitwemere kuba kazuyazi. Imana izotudahwa, dukizwe neza, tubibemwo, dusenge, tube mu ijambo ry'Imana, duparticipe mu makoraniro nk'abantu bakijijwe. Mureke gufata minenegwe ivyo kuba mu makoraniro. Erega kujya kuntu utaba mu makoraniro ugiramwo. Urumva uri umukristo nyandwi, no kuvuga umukristo wa dimanche. Ibaza umuntu urariye uno munsi dimanche, urariye cufata uze gufungura uno munsi inyama n'umuceri niki, ushaka urya ibiro bingahe by'inyama, uzoca usubira ufungure dimanche, uzoca udutelefona tuze kukuraba ukumeze. Urariye uyu munsi dimanche, uzoca usubira urye. Erega n'ivy'imwemu nico kimwe na bijya vy'umubiri. Erega amajambo y'Imana n'umutsima w'ubugingo. Erega iyo turiko turatazira turunguka ivy'Imana. Nimuze gutazira. Umwami Yesu abahezagire, abagirire neza. Reka dusenga Imana idufashe. Ariko imbere yuko nsenga muri rusangi, nagomba mbaze ko hari umuntu ari hano atarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, atera intambuka ashike hano. Uyu munsi umubere umunsi mwiza wo kwakira Yesu. Wakire Yesu, ube muri we na wabe muri wewe, mujane mu rugendo rwo kuja mu ijoro. Niwe nzira n'ukuri. Ndaguhaye ikaze. Nimba turiko turavuga bakiriye Yesu basinzira, ugasanga biriko birabagora, wewe utaramwakira urumva nyene bizorushiriza kugorana. Imana iguhezagire cyane, Imana iguhe umugisha, Imana ibahezagire. Kaze cyane, tubandanye dukoma amashi bariko baraza. Ariko ndifuza ko mumwakira mwemye, musubire mwaya majambo. Burya mwateye intambuko, burya kuva hariya muri ziriya ntebe, nukuri iyi ntambuko niyo kwizera. Iyi ntambuko niyo kwizera. Igisigaye gikurikira nukwaturisha kanwa ko Yesu ari umwami.
ko Yesu ari umwami, wongere waturisha akanwa ko ari umukiza, kuko yapfuye kugira ngo dukire, yatanze ubugingo bwiwe kugira ngo dukire. Ico nico gisigaye mu byature rero, n'umutima ukunze mubinezererewe. Hanyuma ikizoba gisigaye nukuza ababitangiye imbere bakabigisha ibijanye n'iyo nzira y'agakiza. Nuko rero subira mwaya majambo muvuge ngo Mwami Yesu, ndagusabye imbabazi, ibyaha byose nagendeyemwo ubimbabarire, sinzobisubiramwo, kandi ndizeye yuko uzompa inkomezi kugira ngo neshe sinze ndabisubiremwo. Mwami Yesu, ndakwakiriye ngo umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Kuva iyi tariki n'uyu munsi ndiyemeje kugukurikira, nzokunda ibyo ukunda, nanke ibyo wanka. Mwami Yesu, nunyandike mu gitabo cy'ubugingo, niwaza gutora abakwizeye, nanje nzobe ndimwo. Urakoze Mwami Yesu, ndakwihaye, ndakwihebeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mumfashe muvuye hasi, twese tuvuye hasi, dusengera aba bantu kugira ngo inzira y'agakiza biyemeje batanguye baze bayibandanye gushika kuri wa munsi, gushika Yesu aje kutujana. Nibapfa bazopfire bapfiriye mu mwami. Inzamba niyavuga baze bayumve, bambikwe imibiri mishasha, hanyuma bamusanganire mu kirere. Data, mu izina rya Yesu Kristo, turagushimiye ku bw'aba bantu bahisemwo kukwakira ngo babere umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Bagirire neza, bahezagire mu izina rya Yesu. Ikiganza cawe kibane nabo, mwemu yera injira mu mitima yabo. Agakanya nyene bagira amahoro, bagira umunezero w'agakiza, bagubwe neza muri wewe, urukundo rwuzura imitima yabo mu izina rya Yesu. Cyane cyane bagukunde, bumve bakunze ibyawe, bakunze inzu y'Imana mu izina rya Yesu. Kwihangana kubataguhorana kube muri bo, kwirinda ikibi cyose bibe muri bo, ubugwaneza, ingeso nziza mu izina rya Yesu. Kugira neza, ubwizigirwa bibe muri bo bigwiriye mu izina rya Yesu Kristo. Ubagirire neza, nibazosubire muri bya byaha ubahe kunesha Kristo Yesu. Nibazogira intege nke ngo babisubiremwo na gato, uwahorana inyota y'inzoga, iyo nyota ihagarare kuva iyi saha nyene mu izina rya Yesu. Aho inyota y'inzoga haba inyota y'ivy'Imana, haba inyota y'ijambo ry'Imana, haba inyota yo gusenga mu izina rya Yesu. Aho inyota y'ivy'isi haba inyota y'ivy'imwemu. Uzoba ukoze cyane, ubagirire neza mu izina rya Yesu. Bazobandanye urugendo, kandi ndabifurije ndanabasengera kugira ngo bazogire iherezo ryiza. Urakoze, turagushimiye, ubahezagira, ubaha umugisha, banyotererwe kuba mu ngoro yawe, bazokunde kwiga, bagira inyota yo kwiga kugira ngo baze bakure n'ingoga mu kwizera, bakure n'ingoga mu buryo bw'imwemu. Urakoze, turagushimiye kuvyumvise kandi uzobashoboza mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bakiri ngaha reka dusenge twese, bakiri ngaha tubanze dusenge twese, twisabire ikanguro mu mitima yacu. Reka dusubiremwo twese. Mwami Yesu, tuvuge cyane, Mwami Yesu, ndagushimiye kwibi bihe wabishizeho ari iby'ikanguro. Nanje ndinjiye mu ikanguro, ibyahora bingora, ubunebwe, itiro, ndabihevye, ndavyikunkumbuye. Kuva uyu munsi ndasabye umwete, ndasabye umwete wo kuba mu bikorwa byawe, ndasabye umwete wo gusenga, ndasabye umwete wo gusoma ijambo ry'Imana. Inyota y'ivy'imwemu igwire muri jewe. Mwami Yesu, mwemu yera, mwemu yera uri muri jewe. Mwemu yera, kora igikorwa cyawe
muri jewe unyuzure, wamundongora, wamunyigisha, wamungira inama, wamunyigisha iby'ukuri, wame wabira ku bya data ubimenyesha. Mwemu yera, nyuzuza amahoro, umunezero, urukundo, kwirinda, kwihangana, ubwizigigwa, ubugwaneza, ingeso nziza, kugira neza, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hano urakoze, turagushimiye. Reka ibihe by'ikanguro bibe muri twebwe mu izina rya Yesu. Ibihe by'ikanguro bibe mu mitima yacu mu izina rya Yesu Kristo. Umuntu wese ahari hose aze yumva ko akeneye Imana, akeneye ubusabane n'Imana yiwe mu izina rya Yesu. Intege nke turazanse, turazugaje, n'ubunebwe turabwugaje. Itiro riragahera, gusinzira biragahera, ibikaragashi bive ku maso, igihuzu cyari gifuza abantu kibaveko mu izina rya Yesu. Babaduke biyambura igikoti wa mubi yabambitse kiguma kibacinyiza, basegerereza amasengesho, basegerereza ijambo ry'Imana. Igihe kirageze yuko amasengesho aba muri twebwe agwiriye. Igihe ni ikinyene ko ijambo ry'Imana riba muri twebwe rigwiriye mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze. Igihe ni iki yuko turongorwa na Mwemu Yera ibihe byose na hose mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze, turagushimiye, turagukomeye amashi menshi cyane, menshi cyane. Turaguhaye icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Twese tuvuge ngo amen.